เห่อเสื้อใหม่เราได้ transportation card มาแล้วด้วยนะครับวันนี้เราใส่เสื้อใหม่ออกเที่ยวเอเธนส์ชื่อสถานียังอ่านไม่ออกเลยไหนๆได้บัตรรถไฟมาแล้วนั่งรถไฟให้คุ้มเลยวันนี้นั่งรถไฟไปนอกเมืองครับจะนั่งรถไฟไปเมืองมาราธอนนั่งรถไฟมาจนสุดสายบ้านนอกมากขอบอกหาแท็กซี่จะไปเมืองมาราธอนไม่ได้เลยแล้วก็มีคุณลุงคนหนึ่งยืนหาแท็กซี่อยู่เหมือนกันแต่เขาจะไปที่อื่นนะแต่ก็ทางเดียวกันแล้วก็รวมกับคนนี้นะเพื่อนผมคนใหม่ล่าสุดชื่อพิบาลมาจากบราซิลเขาอยากจะไปมิวเซียมเหมือนกันพอดีเจอกันบนรถไฟนะก็เลยคาร์พูลแท็กซี่กันมาครับผมจมูกนะจ๊ะเดี๋ยวคอยดูพี่คนขับแท็กซี่เขาบอกว่าทะเลสาบเยชื่อทะเลสาบมาราธอนแล้วก็เป็นน้ำที่คนในเมืองมาราธอนเนี่ยใช้ดื่มกินไม่คิดเลยว่าการวิ่งจะพาเรามาถึงจุดนี้ได้น้ำตาจะไหลครับมาราธอนมิวเซียมในเมืองมาราธอนเข้าไปดูข้างในมิวเซียมกันเถอะ 2004 in the Olympic Games of Athens, they renovated it, and the International Olympic Committee gave us a gift the history of all the Olympic marathons that you will start seeing. Every one of them in big banners like these there. You will see them. So that's how it started, as a sort of exhibition. Then in 2007, the mayor was a friend of mine, and I said, look, let's make it a museum. He said, how? I said, I will give you all my father's things. My father was the greatest Greek marathon runner, and one of the best in the world of his time. All this you see here is my father. He won Boston in 1946. The first non-American or Canadian runner to win Boston, and he ran and he's the first man to run for charity. He ran for Greece. 1946, Greece was destroyed, nothing here. So when he crossed the line, he said, for Greece. I run for Greece. And then he collected a lot of money and a lot of assistance from the United States, and many Greek people survived. So he is a national hero in Greece. There is also a statue of his near the beach. Okay, you can go and see it. And the statue, which is 4.5 meters tall, is also in Boston. In Boston, of course, there is only two statues, my father and Johnny Kelly. So this is what it is. What you are going, after I gave all these things, of course, everything you see except Louis, okay, everything else is my father. Even the dinner jacket he was having when he was invited in the United States for dinner, his bill, his running, his clothes, everything. Then other runners started giving up. So it became a museum. Rena, πόσα πράγματα περίπου υπάρχουν? 4,000 to 5,000 items you will see from marathon, so we collect all the time. Going through the door, all the items of the second winner of the first Olympic Games. Okay. And then you will see a lot of different marathons around the world. They give us medals, bibs, shirts, and this kind of thing. We collect all this. So what is interesting for you to know also is that, do you know the distance of the marathon? What do you know about the distance? It used to be 40, and then one day when it was in England, the Queen asked us to increase the distance. Okay, yeah. The distance has changed 8 times. Okay, I knew about one change. Okay, and what happened was from 1896 until 1924, the distance varied in the Olympic Games because they just put a course and then they measured, they said how much it is. You will see this very carefully in the banner. I'll show you the banner. Because
the banners of every Olympic marathon has all the details. And you check the distances. Yeah. Okay, check the distance of the first 8 Olympic marathons. You will find 40, 4200, 41,200, this kind of thing. Until, as you said, in 1908 in London, the Queen wanted the marathon to start from Windsor Palace and finish in front of the Royal Box. And when they measured, it was 26.2 miles, 42,195. Now, in 1924, the Olympic Committee decided, and IAF, basically the International Federation, they decided to have a standard distance. And they said, what do we choose? And of course, the royal families were very the powerful. Queen said so. Yeah, so they said, okay, we do this. It should have been 40. However, this is not the original distance that the Philippides ran after the Battle of Marathon. Because Philippides didn't run like this. He ran over the mountains. He was a smart guy. Shorter distance, 36K. First of all, we are not absolutely sure that it was Philippides. What Philippides did, he ran to Sparta before the battle to ask for assistance because, you know, the Athenians only had 10,000 people, soldiers. So they wanted the Spartans who were very strong, powerful army. And but unfortunately, the Spartans were in a religious festival, and they said, "We cannot fight now. We cannot be at war. So we will come back. We will come to you next week." But by that time, the battle was over. So Philippides ran back, 240 and 240, 480K. Back to Athens, he delivered the message from the Spartans to the Athenian committee. And then he ran to marathon. He was a messenger. He was a professional messenger, like all the armies had at the time, to deliver messages. We are not sure that he ran back with the victory news. Philippides may be somebody else, but anyway, let's say Philippides. Let's say, yeah. Immediately after the battle was won, he was sent to deliver the message to the Athenian people. And he ran over the mountain here, as you see, because these guys were tough, right? They were not, and there was no path like this. So they went over the mountain, and this distance is about 36K. But when there were excavations here for the Olympic Games, we found the stone of the first marathon, Olympic marathon in 1896, which is 40K. And you will find it at the start of the marathon. If you go to the start, you will find this stone, 40K. Okay, so this is the story. Now, I give you a second story which is very interesting. When do you think, I will ask you the question also, when do you think is the first mass marathon in the world? Mass marathon. Yes, that's because Philippides was a long runner. So he ran, but it's not a marathon. What would you say is the first mass marathon? Okay. 2 days after the battle, the Persians got on their ships and they left. But the plan was that because the Athenian capital, Athens, undefended, all the soldiers were here, only the women and children there and the elderly people, they can go with their ships around Sunium and go and attack the undefended island. Somehow the Athenians found out about this, and 6,000 Athenian soldiers with full armor marched fast over the mountain and arrived in Athens. So they lined in Phaleron, near the beach. As soon as the Persians arrived, they saw the army and they left. So this is the first mass marathon. Whoa, 2 days after the... 2 days, 6,000. It's not the first Olympic Games. The Olympic Games was a copy. They wanted something very Greek to do in the Olympic Games. So, Can you say again who you are, just for me to tape it? my name is Dimitri Kyriakidis, and my father was Stylianos Kyriakidis, one of the most famous marathon runners in the world before and after the war. What is unique about my father, not only that he won Boston with at that time, the best time in the world, 2 hours, 29:27, an athlete who was very advanced in his running techniques, training technique, far more advanced than any other runner. I will tell you some examples. The first stopwatch in the hands of a marathon runner, 1982, Bill Rogers. This is when the stopwatch started appearing. My father was using a stopwatch, and in all the photos, he has the stopwatch.
And in fact, you can see it here. From 1934, 50 years before everybody else. Here is him winning Boston and stopping. You see the stopwatch? Time, yeah. Okay, the stopwatch is also, there is a photo of the stopwatch here. So he was using stopwatch from 1934. He was doing stretching exercises in London when he went to run in the British Championship. So he was doing stretching. When did we hear about stretching? He is also the first guy to run for charity. 1947, he goes back to Boston to run and collect money so that the Greek team can go to the London Olympic Games. Many firsts. So he was a very unique runner. ของที่อยู่ในมิวเซียมเนี้ยทั้งหมดนะครับเป็นของคนนี้ครับคิเรียคิดิสซึ่งเป็นคุณพ่อของลุงที่อธิบายให้ฟังตะเกีย Not here. ลุงคนนั้นน่ะเป็นลูกชายของคิเรียคิดิสนะครับ Okay, not here. อันนี้คือเหรียญของผู้ชนะมาราธอนแรกนะครับในโอลิมปิกเกมปี 1896 ในห้องนี้นะครับเป็น exhibition ที่โชว์เกี่ยวกับ information ของเส้นทางวิ่งมาราธอนของทุกงานโอลิมปิกที่ผ่านมานะครับมาราธอนครั้งแรกที่ประเทศกรีซนะครับเอเธนส์จากงานโอลิมปิก 1896 ระยะทางขณะนั้นเป็น 40 กิโลเมตรครับแล้วระยะทางก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆงานโอลิมปิกครั้งที่ 2 ที่ปารีส 40 กิโล 260 เมตรนะครับครั้งที่ 3 ถัดมาที่เซนต์หลุยส์กลับมาเป็น 40 กิโลเมตรเหมือนเดิมไปลอนดอนครั้งนี้ครับเป็นครั้งแรกที่มีเลข 42.195 ขึ้นมาคือเขาต้องการให้finish line นะครับมาอยู่ที่หน้าที่ประทับของควีนพอดีแต่แล้วระยะทางก็เปลี่ยนไปอีกแล้วครับกลับมาเป็น 40 กิโลเมตรกว่าที่แอนเวิร์ส 40 กิโลเมตร 42 กิโลเมตร 720 เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆครับจนกระทั่ง IAAF ออกมาบอกว่าเฮ้ยเรามาหาสแตนดาร์ดกันดีกว่าเลือกเอาสักระยะหนึ่งที่ปารีสนะครับกลับมาเป็น 42.195 ก็คือเขาก็เลือกระยะ 42.195 นะครับให้เกียรติควีนส์นั่นเองนอกจากจะมีเหรียญของเอเธนมาราธอนให้ดูทุกเหรียญแล้วนะครับในห้องนี้ยังมีเหรียญมาราธอนจากประเทศต่างๆนะครับทั่วโลกนะครับซึ่งแต่ละประเทศก็ได้บริจาคกันเข้ามานะครับให้ได้มานำแสดงที่มิวเซียมนี้นะครับรวมถึงเหรียญนี้ด้วยครับพี่น้อง Bangkok Marathon งานระดับโลกนะครับผม พิเศษที่สุดสำหรับวันนี้เด็กๆนะครับเขาทำเหรียญมาราธอนมาให้บอกว่าแจกสำหรับคนที่มาเยี่ยมชมมิวเซียมวันนี้ในช่วงงานเอเธนมาราธอนขอเหรียญหนึ่งโอลามาร่วมพิธีเปิดครับงานมาราธอนครับเอเธนส์มาราธอนตอนนี้อยู่ที่ทุ่งมาราธอนที่เขาลบกันอ่ะแล้วก็ลบชนะนะครับแล้วก็วิ่งไปบอกที่เอเธนส์ว่าเฮ้ยกูชนะแล้วนี่เลยเป็นจุดกำเนิดเพราะถ้าไม่มีที่นี่จะไม่มีเพจวิ่งรอบโลกจะไม่มีรองเท้า next percent จะไม่มีอะไรหลายๆอย่างกราบกันครับกราบΤα βήματα των νικητών του μαραθωνίου δρόμου στους πρώτους σύγχρονους.
งหญ้ามาราธอนนะครับ Battlefield ที่เขาลบกัน วันนี้เรามาจุดคบเพลิง เพื่อเปิดงานมาราธอนเอเธนส์มาราธอนครับผม อยู่ดีๆก็เจอเพื่อนนักวิ่งชาวบราซิล และอีก 2 คนนี้นะครับ เจอกันที่มิวเซียมโดยบังเอิญ สรุปว่าได้ติดรถเขากลับเอเธนส์วันนี้ก็เลยเขาขับรถเพื่อจะพาดูเส้นทางวิ่งนะครับเอเธนส์มาราธอนจากมาราธอนไปที่เอเธนส์งงไหมเส้นทางวิ่งของเอเธนส์มาราธอนจากเมืองมาราธอนกลับไปที่เอเธนส์โอเคเอา